My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja Ccap, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja Ccap, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Oweruza moto 6. Oweruza moto 6. Ripoti amba verse 25 kulekeza 40. Oweruza moto 6 verse 25 kulekeza 40. Tsamba 230 chipangano chakale. Tsamba 230 chipangano chakale. Oweruza moto 6. Oweruza mutu 6 kuyambira verse ya 25. Mawu otsogolera. Gideoni agamula guwa la nsembe la Baala. Ndipo kunali usiku omwe uja Yehova ananena naye, tenga ng'ombe ya atate wako, ndiyo ng'ombe yachiwiri ya zaka zisanu ndi ziwiri, nugamule guwa la nsembe la Baala ndilo la atate wako, nulike chifanizo chili pomwepo, numangire Yehova Mulungu wako guwa la nsembe pamwamba palingali, monga kuyenera. Nutenge ng'ombe yachiwiriyo, nufukize nsembe yopsereza, nkhuni zache uyese chifanizo walikhacho. Pamenepo Gideoni anatenga amuna 10 mwa anyamata ache, nachita monga Yehova adanena naye. Ndipo kunali popeza anaopa akunyumba ya atate wache ndi amuna akumudziwo, sanachichita msana koma usiku. Ndipo pakuuka mamawa amuna akumudziwo, taonani guwa la nsembe la Baala litagamuka. Ndipo chifanizo chinali pomwepo chitalikidwa ndi ng'ombe yachiwiri yoperekedwa pa guwa la nsembe adalimanga. Nanena wina ndi mzache, wachita ichi ndani? Ndipo atafunafuna nafunsafunsa anati, Gideoni mwana wa Yoasi wachita ichi. Pamenepo amuna akumudziwo anati kwa Yoasi, untulutse mwana wako kuti afe, pakuti anagamula guwa la nsembe la Baala, pakutinso analika chifanizo chinali pomwepo. Koma Yoasi anati kwa onse akumuyimirira, kodi inu munenera Baala mlandu? Kapena kodi mudzampulumutsa iye? Iye amene amnenera mlandu aphedwe kukali mmawa. Akakhala Mulungu adzinenere yekha mlandu, popeza wina wamgamulira guwa lache la nsembe. Chifukwa chache anamutcha tsiku lija Yeru-Baala, ndikuti amnene mlandu Baala popeza anamgamulira guwa lache la nsembe. Pamenepo Amidiani onse ndi Amaleki ndi ana akummawa anasonkhana pamodzi nawoloka, namanga misasa mchigwa cha Yezieli. Koma mzimu wa Yehova anavala Gideoni, naomba lipenga iye ndi abanja la Abiezeri. Analalikidwa kumtsata iye, ndipo anatuma mitenga kwa Manase konse, ndiwonso analalikidwa kumtsata iye. Natuma mitenga kwa Aseri ndi kwa Zebuloni ndi kwa Naftali, iwo anadzakomana nawo. Ndipo Gideoni anati kwa Mulungu, mukadzapulumutsa Israeli ndi dzanja langa monga mwanena, taonani, ndidzayika chikopa cha ubweya popunthira tirigu, pakakhala mame pa chikopa pokha, ndi pa nthaka ponse powuma. Pamenepo ndidzadziwa kuti mudzapulumutsa Israeli ndi dzanja langa monga mwanena. Ndipo kunatero, pakuti anauka mamawa, nafinya chikopacho, nakamula mame apachikopa, madzi ache odzala mbale. Ndipo Gideoni ananena ndi Mulungu,
mkwiyo wanu usandiyakire. Ndinene kamodzi kokha, ndikuyeseni kamodzi kokha ndi chikopa, paume pa chikopa pokha, ndi pa nthaka ponse pakhale mame. Ndipo Mulungu anatero usiku uja, pakuti panauma pa chikopa pokha, ndi pa nthaka ponse panali mame. Amen. Ndipo musakhale chifukwa lero tikuyang'ana mutu uja wakuyima ngati mkango tsiku limodzi kusiyana ndi kukhala nkhosa kwa zaka 100, kuti ndi bwino tsiku limodzi kukhala ngati mkango kusiyana ndi kukhala ngati nkhosa zaka 100. Pali zina zimene sizingasinthe if we are not aggressive enough. Sometimes we are too soft to the point that we can't make any progress. Pali magawo ena moyo uno umafunika tsiku lina ndikhale tough. Fake mphunzitsi akaona kuti wana alusewera kwambiri osalemba assignments, aona kuti sitikwalipulidwa mkalasi muno nzophweka oluta mabwera osachita nthawi zina mphunzitsi amasankha kukhala tough. Mpaka na anthu amaziyang'ana nkhope za mphunzitsi kuti uyu tikapanda kulemba atichotsa pano ativuta. Ndipo zinthu zotere zakhala zili kubweretsa kusintha. Ndifake nthawi zina Dr. Hastings Kanzubanda adaona kuti ndisakhale ngati nkhosa, tsiku limodzi ndingokhala ngati mkango. Ndiye anabwera kuno ku Nyasaland 1952-54 ndikwauza azungu kuti you are stupid. Nkwauza kuti this federation of Rhodesia and Nyasaland I destroy. You must leave. Ndifake tili independent. Anthu ongoti mvui pachili chonse amalephera kusintha zinthu. Sizonse zimene zikhoza kusintha ndi ulemu ongogwada zosadziwika zogwadirazo. Yohane chapter 2 werengana maika psata verse 13 kulekeza 25. Yohane chapter 2 tsamba 100 chipangano chatsopano. Anthu amene mudakula m'mabanja amene bambo wanu kapena mayi wanu ankaoneka a bit violent in terms of behavior collection, ambiri ainu lero muli kusimba lokoma kuti bambo wanu sadali tolerant pachibwana. Tindazi bambo ena makomomu amasunga wana ngati adzadya akadzafa. Izi zidzawachita cost wanao pokula. Mwana azidziwa kuti mukumfunira zabwino koma mutamjejemetsa nkumuuza kuti mpogumuka yapa aggressively. So tili ndi makolo ena amene mumalekerera kwambiri, tili ndi mabwana ena amene timalekerera kwambiri. We want to be good to everyone, very soft. Pamene tikuononga zinthu tsiku ndi tsiku. Mulungu atichitire chifundo. Yohane chapter 2 verse 13 kulekeza 25. Mawu otsogolera Yesu ayeretsa kachisi poyamba pacha. Verse 13. Ndipo Paska wa Ayuda unayandikira, ndipo Yesu anakwera kunka ku Yerusalemu. Ndipo anapeza mkachisi iwo akugulitsa ng'ombe ndi nkhosa ndi nkhunda, ndi akusinthana ndalama ali kukhala pansi. Ndipo pamene adapanga mkwapulo wa zingwe, anatulutsa onse mkachisimu ndi nkhosa ndi ng'ombe, nakhuthula ndalama za osinthanawo, nagubuduza magome, nati kwa iwo akugulitsa nkhunda, chotsani izi muno, musamayese nyumba ya Atate wanga nyumba ya malonda. Akuphunzira ache anakumbukira kuti kunalembedwa, changu chapa nyumba yanu chandidya ine. Chifukwa chache Ayuda anayankha nati kwa iye, mutionetsera ife chizindikiro chanji pakuti muchita izi? Yesu anayankha nati kwa iwo, pasulani kachisi uyu, ndipo masiku 3 ndidzamuutsa. Pamenepo Ayuda anati,
zaka 46 anali nkumanga kachisiyu, kodi inu mudzamutsa masiku 3? Koma iye anali kunena za kachisi wa thupi lace. Chifukwa chache atauka kwa akufa, akuphunzira ace anakumbukira kuti ananena ichi, ndipo anakhulupirira cholemba ndi mawu amene Yesu ananena. Koma pamene anali mu Yerusalemu pa Paska pa phwando, ambiri anakhulupirira dzina lace pakuona zizindikiro zace zimene anazichitazi. Koma Yesu sanakhulupirira iwo kuti akhale nawo, chifukwa iye anadziwa anthu onse, ndipo sanasowa wina achite umboni za munthu, pakuti anadziwa iye yekha chimene chinali mwa munthu. Amen. Pemphere. Mawu anu Ambuye ndiye nyale yathu, ndi mawu anu chidziwitso chidzachuluka, ndi mawu anu moyo sudzakhala chimodzimodzi. Ndifake poyankhula inu, pakumva ife mukondwera nafe, chifukwa tiyamba kukwimirirani bwino chifukwa tili ndi chidziwitso. Lolani mawu a tsiku la lero akhale moyo ndi mathandizo kwa tonse mu dzina la Yesu. Amen. So tawerenga ndi chapter 7, koma tawerenga chapter 6 ukuyambira verse 25, koma mukayambira pa verse 1 chimene chikuchitika ndichanena kuti there is a Baal worship. Pali chipembedzo cha Baala chalowa mu Yuda, chalowa mnyumba ndi miyendo yomwe, ndipo pakati pa Israeli paloledwa guwa la Baala mpaka na kumangidwa guwalo. Ndipo mpaka na Gideon abambo ake naonso ali nchawo chifanizo, naonso ali tolerant to the Baal worship. Afika pache pofuna kukondweretsana ndi kukondweretsa aliyense kuti ayi pofunika kuti tizichitira limodzi. Ndiye tizichitira limodziyo mpaka na Baala adapeza malo nyumba ya Heberi. Ndipo mpaka na Gideon abambo ake, awa nda Israeli yenieni, bambo wake wa Gideon na Yesu ali nchake chifanizo. Baal worship imakhulupirira kwambiri ma idols, zinthu zoyimitsa. Ndipo mnyumba ya bambo wake wa Gideon namonso muli choyimitsa chimene chimatchulidwa kuti Ashera pole. Ndipo dziko lokhala ma Heberi tsopano ukamayenda mmawa umakumana ndi zinthu zoyimiritsa, ndipo mukafika pa malopo muyenera kugwadapo ndi kuyamba kupemphera kunena kuti Baala ndi mulungu. Komanso mnyumba mwa Gideon mwa makolo ake ndi Israeli yese tsopano munkapezeka maguwa a Baala, malo ochitirapo nsembe, malo ochitirapo worship. Paguwa ndi pamalo pamene munthu amalumikizanapo ndi mulungu. Ndipo nayenso Baala ali ndi guwa limene anthu azilumikizapo moyo wawo ndi Baalayo. Ndipo chimene chikuchitika nkuti chifukwa cha magawo onsewa, pamene Aisraeli khala tolerant kwambiri, chimene adachita mulungu ndi kukhala silent. Anthu aja kumangozunzika mpaka na kumangotsika pang'ono osachita progress chilichonse pamoyo. Pamweso wakuti minda yawo imangoyo wotchedwa, ndipo Amidiyani adatenga ulamuliro wonse ndi kuwazunza Heberi mmene akadatha kuwazunzira, nawayesa chilichonse chifukwa adakhala tolerant. Ndiye tsiku lina mthenga wa mulungu ali kuyankhula ndi Gideon kuti mulungu sadasinthebe, vision yake ndi yomwe ija, koma kuti is dealing with very soft people, anthu amene they are tolerant to everything, anthu amene sadauchite narrow down moyo wawo kupezera cholinga chenicheni cha moyo. So ndikuchita deal ndi anthu ngati amenewo, koma kaganizidwe kanga kabwino kokhudza Israeli ndikomwe kaja kuti tsiku lina Israeli adzakhale
ndi ulamuliro wake. Ndipo Gideon adati, kodi ndinu Ambuye munena izi? Kodi mukadakhala kuti ndinu mukadalola kuti ife tikhale mkapa mwa Amidiani ngati mmene zafika apa? Kodi mesa ife tasanduka akapolo? Ndi pamene Mulungu ali kuti wachita bwino Gideon kuyambitsa nkhani. Anthu inu, you are very soft and tolerant to bar worship. Ndifake ineyo ndakhala chete kuti muthane nazo, muchite prove ngati bala akhoza kuthandizani to progress your life. So ndakhala chete kuti mutamba mwachita naye bala mokwanira muona mene akuthandizireni. Koma ngati ufuna Gideon, be aggressive enough. Ngati ufuna Gideon, usanduke mkango tsiku limodzi kusiyana ndi kukhala nkhosa zaka 100. Ngati ufuna Gideon, stop being soft, be aggressive. Uchite chiganizo cholilitsa mwini khutu. Number 1, ugwetse guwa limene bambo wako adamanga la chipembedzo cha Bala. Musakhazike udzudzu mkhonde mwa nyumba yanu ayi. Paliponse pamene mukuona kuti apa padzayambitsa mavuto, visit that area of life. Muyang'ane chimenecho muchipange kukhala project. Ndi kuyamba kupeza njira zabwino kuti tikhoza kumenya bwanji nkhondo yolimbana ndi ichi chimene chidzatithandiza kuyima pamodzimodzi. Ndiye Mulungu akumuwuza Gideon kuti ngati ukufuna kuti musunthe, Gideon sasuntha Israeli. Nyengo zake sizisintha Israeli. Mpaka na mutaleka kukhala ngati nkhosa, yambanipo makhala ngati mkango tsiku limodzi. Munthu wina adzuke akhale ngati mkango tsiku limodzi, kusiyana kuti nyumba yonseyo aliyense kumaoneka ngati nkhosa. Palibe chabwino chimene chidzagwa. Ndiye chimene uchite iwe, ukagwetse guwa la Bala limene bambo wako adalisayinira ndi kuvomerezana ndi anthu wonse oyandikira dera lino kuti inu ndinu ophatikiza. Ukakachita chimenecho, Gideon, ukapite ndi kugwetsa Ashera po. Chifanifani choyimitsa cha Ashera ukagumule. Ndipo kapo pamene pabwere chinthu chatsopano mmoyo mwako ndi moyo wa nyumba yako. Amen. Ndi zimene Mulungu ali kuyankhula ndi Gideon. Moyo uno osamaulekelera. Paliponse pamene paima udzudzu, limbana nawoni. Chilichonse chimene mukuchiona kuti ichi nchimene chidzatike pamodzimodzi moyo wathu wonse, musachikwezere manja. Menyani nkhondo pamenepo. Nakupatsirani tukale zitsanzo zogwirika zakukhala aggressive at times. Tisamakhale moyo wa fulati pa chilichonse. Pali zinthu zina zimene ziyenera kukuchitani cost kuti inu musakhale okomera aliyense, mulukonza zinthu. Nifake dokotala akafuna kuchiritsa mwana amene ngofunika kumbaya Jackson, sasamala zakuti mwanayo azilira. Ayi. Sasamala zoti mwanayo alira. Ndipo alipo wena madokotala amene adakumana nazo kunja kuno. Kumbaya Jackson mwana ndi kuti mwanayo watembenuza khosi mano pa dzanja la wabaya paka nakuluma. Ndiye tili ndi anajo akulira midzimu otukwanamu ndi kuti kwakumtukwana dokotalayo, dokotala lubayabe chifukwa aufuna akonze zinthu. Dokotala sausamala kuti akhale otchuka ndi okondedwa ndi aliyense, aliwononga zinthu zimene kutsogolo sizidzathandiza. Nifake boma limatha kulowa mmudzi ndi apolisi ndi kugwira onse okanakatemera nkukatsekera. Chifukwa ngakhale mukondedwe ndi aliyense kuphatikiza panthu amene amakana vaccination, mufuna kuti akukondeni kumakana katemera
kumakana mankhwala akolera kumati ife siti kumwa mankhwala ife ndi muja boma limapita nkugwira wanthuwo nkunjata nkumabaya katemera atawanjata ife tufera Yesu uchene nchisikisi kuti ayika vutake mumaphetsa wanthu chikuku timachibayira katemera muonongetsa wanthu dera loseri mzina lakuti inu mukuti simchita katemera wachikuku koma uchene sangachirutigwira onani lunkhaza zija zimenezi. Nthawi zina boma limatenga stand yakuti kaya tidana ndi wanthu palibe kanthu. This is the truth. Amen. Musamaopa kuchita chinthu mnyumba mwanu kuti mukhale wabwino kwa aliyense. Anthu enawa simungawakonze chisawawa. Sundunena kuti tiyambe nkhaza ifai. Munditsate bwinobwino. Tili ndi makolo aja onena kuti mwana amamuweruza ngati mmene angamuweruzira aliyense odutsa njira. Koma chonsecho mwanayo ngwanu. Kumamusunga ngati kuti mudzadya akadzafa. Musamachita zimenezi. Wenafe lero ngati tusimba lokoma timatika ticheu kubwerera ndikuyang'ana how aggressive my father was. Kumata ninkesa oyipa bambo wanga koma adandithandiza. Amen. Ife tidakulira pa khomo lija lakuti bambo wathu adatiphunzitsa kusasiyanitsa mwana wawo ndi munthu amene akumsunga. Pa khomo pathu kudali kovuta kuchita trace kuti uyu ndi mwana wabereka Kanyenda kapena yayi. Anthu amangoonera nkhope. Aliyense amamuchita treat mofanana. Ndipo enafe tidakula makoma aja kuti bambo wathu was not tolerant to nonsense. Ndipo kudali kovuta pa khomo pathu kuti ukhozoka na sukulu. Chifukwa bamba akudinda sadali wachibwana akumana nawe duzi upeza vuto ukakhala ku sukulu mayi anga amandimana sima nanena ndiwe fiti chifukwa lukana kupita ku sukulu lelo sima yanga soja. Ndipo pena kumafunsa mayiyo kuti mudandiberekeranji tayankhulapo zimenezo mudandiberekeranji ngati mundimana sima. Koma ndesa nchifukwa Assemblies of God adayimba nyimbo kuti patsogolo. Patsogolo tidzazindikira bwino patsogolo. Lero ine ndimene ndimati anthu aja adala bwino. Mayanga ngati sudapite kumunda tsiku limene lamakuza kuti suyi nyantha pang'onong'ono pomwe yanga sima suja ngati aujeza. Ngati alujeza mpaka nukagona nayo. Osaja adatiphunzitsa kulima. Ena aife timasungawa na watu ngati tidzaja kapena ngati mudzatenga pomwalira inu wanawo. Ina bambo anga nkanduza kuti ndikamadzapita ndizidzapita ndekha ana inu. Ndidzakusiyani ndikakusiyani muli vitsiru mudzayenda ndi dziko. Ndipo anthu adzanyoza maliro yanga mpaka nakale. Anthu azidzalosa chiliza changa kuti ndidali foolish. Sindili kufuna. So he was aggressive enough pakakhala choyipa. Ife tidakula pa khomo lija lonena kuti sungafike 6 o'clock uli kwina. 5 o'clock aliyense ali pa chingwe wabwera ali pa khomo. Ife tidakula moyo uja woti sitimachezera nawo kupita osadziwa chimene uchezerera mpaka na mmawa kopanda mapemphero nkomwe sizinkatheka pa khomo pathu. Ndimene adatilelera. Koma kuti tidziwe kuti anthu osankhaza nthawi imene chifukwa pamafika pena pa mtima umawawa kuti no this is too much. Koma umaona care imene amakhala nayo in terms of your welfare. Adali munthu joti akakhala ndi chovala chabwino amaponyera mwana kuti azikavala ku school ku secondary school asamavale ndiyo. Bambo wathu adakhala kuvala zovala zosakhala zabwino chovala chilichonse chabwino chimene achipeza kupatsa mwana. Bambo wanga ndidawaona akukula opanda sapato kuphazi kwawo koma wana wawo kumavala sapato. Ndi pamene timadziwa munthu isu ankhaza chabe ayi munthu uyu ndi wabwino. Ine ndimati inu amene mumalera wana ena ina bambo mumaopa kumudzudzula mwana ifuko okazi wanu ndi amene amateteza wanawo kuti osamaweruzidwe ndi inu.
koma simudzatenga. Koma wanawa simudzatenga, mudzawasiya. Ino amayi amene mafuna kuti mugome, kwa wana wonse nyumbamo kuti mugome, azine kuti amayi wathu ndiwo wabwino, mmatinkuuzeni kuti simudzatenga pochoka. Ndipo akamadzayenda ndi dziko, mzimu wanu sudzagona. In fact, there are times in this life we must be aggressive enough and say no to this. Ninakupatsani chitsanzo cha munthu ngati Dr. Hastings Kamuzubanda amene adanena enough is enough. Ndipo atabwera mdziko muno kuchokera kunja adanena kuti dzipitani kwa uzazungu, dzipitani. Mwadya mokwana, dzipitani. This is our land. Ndikuwawuzanso kuti you are foolish and stupid. Mpaka na kungwira, mpaka na kukamtsekera kugwero. Koma it was from that background kuti ife lero timasimba lokoma ngati anthu amene we are independent. Tivomereza mavuto amene tikudutsamo, komanso unamizeni abale wanga kumayamika zina zimene anthu adatichitira kuti zikhala ndi ufulu ngati linawo. Omenda ndi usiku, omenda ndimene ngafunire, omati ndine fulu, kumakhala ndi chiphaso cha dziko, kumagona mdziko lako, kumayamika. Osamangunyoza kokha ndi kutchula kuti zonse ngati kuti zidakanika. That freedom, that declaration kuti ife tikhale dziko loyima paloka, ndi ulemu wapadera umene tidalandira. Zilipo zina inde zidativuta, koma sikuti zidangotivutira m'manja maboma, zina zidativutira m'manja mwathu. Tidakhala pafupi ndi mtsinje nyumba yathu, sitidafuna kuchita dimba. Sikuti boma likadabwera kudzachita dimba pafupi ndi nyumba yanga yayi, pena kumavomera. Tidakhala ndi manyowa mkhola mwambuzi, osatulutsa manyowa mkhola mwambuzi mukathira kumundayi, mpaka numagulitsa kwa wanthu. Ine munthu wina mpana anandigulitsa manyowa amkhola mwambuzi. Uluchitiranji zalo mupanda kugula ngati kuli zimene dzipire kumene zimene kulibe kumene dzipire zimene kuti tsopano nanga mudzakhala fulu bwanji, mudzathana nayo bwanji njala kachiridwa. So pena tizivomera osangukhalira kutchula anthu ena ayi. Zina ngati zidativuta ndichifanira kuti ine ndidatenga manyowa amkhola mwambuzi kukagulitsa osakathira mmonda. Ndidalandira fotereza wamakuponi ndidakagulitsa osakathira mmonda mwanga. Ndiye sindingaloze boma pa chilichonse ayi, ngakhale bomalo lidakhala kuti lulephera. Munditsata mpingo kodi. So Gideon adadzuka mmawa nkuti enough is enough, ngati nkudana ndiyambira kudana ndi bambo anga omwewo. Nanauza anyamata ake 10 tipite usiku. Ndi adapita ndikukagumula guwa la bambo wake laba, nanena sipadzachitika soma pemphero ya. Nthawi yomweyo adapita kwa chipesa chifanizo cha Shira, ndikuphidzimula kugwetsa pasi, kugwetsa. Mmawa wanthu podutsa Bible likuti adapeza chifanizo cha ba chitagwetsedwa. Ndi guwa limene bambo wake adali manga la ba worship litawonongedwa. Adati wachita ndani izi? Ndipo adamsakasaka kuti amdziwe mpaka nadadzazindikira kuti ndi Gideon wachita zimenezi. Anthu aja adatulukira ku nyumba ya bambo wake wa Gideon. Tulutsani mwana wanu afe chifukwa cha zimene wachitazi. Mafuna ndikuwuzeni ena mwa anthu amene amachita nawo zimenezi sikuti sadali jena Midianiwa, Aheberi womwe kumachita nawo. Aheberitu kumanena nawo kuti tulutsani Gideon afe. Aheberi. Ndipo inu moyo uno ngovuta kwambiri. Tili ndi anthu aja kuti mukhoza kuwakopa mpaka na kuwukira amayi wawo, mpaka na nkulola muje munthu akakhala fiti omakamuuza kumene ukapha amayi wako, mpaka na nkukaphada amayi wako umunthu ukapotoka. Ndi muje munthu amatenga abambo ake omubereka nkupita nawo pa khoti kukayimitsana, kukapeputsa bambo wako pakati pa chigulu, moyo ukakhota. Mpaka na Aheberi kumanena nawo kuti tulutsa Gideon mwana wako aphedwe chifukwa wagwetsa chifanizo cha Baal.
ndi pamene bambo wake wa Gideon ataona kuti mnandu kuthana nawo kwake nkotani, adangonena kuti ayi msiyeni Baala popeza Yesu ndi Mulungu, adzimenyere yekha nkhondo, musamthandiza. Koma phunziro lathu lalikulu mukhoza kuona kuti tadutsamo kale. Nchiti chinthu china chimene inu mukangoyiona moyo mwanu, kumangoyiona kumachitudza kuti kwathu kuja tikapanda kuguguluza tiwana nkutikakamiza skulu, kwathu kuja tidzakhala chimodzimodzi mpaka na kalekale. Mtundu umene uja sudzachite kisero noko chitudziwa zimenezo. Koma wina nkumakuwuzani kuti ndaleka ine sukulu, inu mulatsoni ine nkurani, mwanayi ngwa mkulu aumandivuta, tsono ngati iye wanena kuti waleka sukulu, ine ntani, inu nkumpatsa sima. Ndi akaja amadziwa kuti suyu ndajayi, inu nkumpatsa pogona. Ndi amadziwa kuti suyu andipatsa pogona izatha izi. Wabwera ndi mwana wa chigololo, muuzeni kuti akankoyamba akankotani nkotsiriza mwanayi ndirera, but basop wandipeputsa, wandichitira chinthu choyipa. I will not allow you again to do this. Life. Osalimba unaona zimachitika muangorere, zimachitika ukangorere, zimachitika mpaka na marewera kutapu wana fall osadziwa umene alujogera. Inu nkukhala pomwepo. Zimachitika, ujene nangaine ujene zimachitika. Do something, rise. Go up mountain, go fasting, consult, ask others. Ikani lodi bloko, lengezani, pano zavuta. Muntu ino ojiritsa chidu m'Bible omu, ojiritsa tuchidu abale wanga, ndi Tamala. Tamala ndi mtsikana ojiritsa chidu kwambiri. Aminona atamugwiririra Tamala. Tamala naika lodi bloko. Ndikutira doti pamutu. Ndikutenga chovala cha black nkuvala. Ndikuyenda museo nkulira. Ndagwiriridwa ine ndamino mu Israeli satere. Anthu nkudziwa dziko lonse kuti pali mtsikana wina amene chamchitikira chinthu chimene sichidamukomere. That's being aggressive. Ndifaka wena amati sindzachitaso, ndipo amapita ku skulu ndikuchita promise sindidzabwerezanso izi, mpheche mwanjovu sapita mokawiri. Amen. Koma adakuchimwitsa basi kenaka osaleka saka ndonyamato osaleka kuti ajama chimwitsa watu ndi awa kuti ubereke kuja anthu ake mtundu wake ndi koma ndi kumangu khala ndanyamato cheso chadabereka kale adononga kale zinthu basi ndikuti adapita kumaka ngukhala ndonyamato ozimayonzeke yayi kwanza kuti uyaberekaso. That's being intolerant. We must be aggressive at times. Pali zinthu zina moyo unonsi tigonjetsa ngati tizikhala ngati nkhosa daily. Ndi bwino kukhala ngati mkango tsiku limodzi palibe kanthu asakukonda koma utachita chilungamo. Amen. Ndi muja wena amati pa skulu pano ndidabwerera skulu wondifunsira aliyense kumkana ndi zimene zizichitika pano. Ute pano kuti inu mzikondana ndi wanthu tokondanazo mmene mukondana kwake zimene zoti ndizibereka. Ine ni muja umati ine ndabwera pano muziphwanya skulu kulimbirana kufuta nyama ulimbana ndaphunzitsi ine skulu sindiphwanya nawo. Inu simufuna mupite nawo kumademo mufuna mukati ulule inu ndi amene mukana zimene tapangana kuti titenthe basi ya skulu kwauzo kuti ine sindikutentha nawo basi ya skulu. Potsiriza Yesu akwapeza anthu mkachisi aluchireza chibwana. Adafika paja pokhala tolerant kuti atiwo akhala otchuka kuti nchalichi yabwino ya aliyense. Mpaka na anthu ogulitsa zinthu panja amene aja amabwera kuti mukakhala ndi misonkhano kaya graduation amagulitsa maluwa mpanja apa anthu mumagula mukamalowa. Ndipo ngakhale m'machalichi anthu amati kukhala pa gate ndipo kumagulitsa vitumbuwa mpaka na dafi kulowa mchalichi momwe. Chifukwaso chalichi upemphera yayi. Ndiye kalikonse kabwerako ukachitako modeti mpaka na nthawi izitha ndi zinthu ziyabe just to please people. Ndi pamene Yesu akwapeza nkuti
enough is enough. Muononga kachisi uno. Chingwe ndodo kuyamba upanda. Yambira abusa upanda. Mena makati ino ndinu ndani chali chino njatu njera zake tidavurika nazo pano pakuti ife ali ndakukwapula ni benditu. Ndakutibula ni benditu pano pakuti ife jani. Ndi Yesu amauza kuti gwetsani kachisi uyu ndino achibwana. Ine ndidzamanga masiku atatu. That's being aggressive. Ndijani ndunena pano ukadziwa kuti vuto langa ndi mmutumu zinthu zimandivuta kuti ndichite grab khala kapolo wa skulu dzuka usiku khala kapolo become a bookworm menya nkhondo limbana ndi chimene chimakuvutacho. Be aggressive enough. Musa mzathu wina amachita master's degree atakula kale wazaka zambiri. Abamba amene onse adayilole amatenga ndowa ya madzi ndikukhala pa mpando miyendo inkuika mndowa ya madzi kuyamba kuwerenga mpaka na chama 11 usiku kuti angagone. That's being aggressive. Munditsata mpingo wa Ambuye. Ose ulola moyo kuti uzichita zimene ulufuna ifa tupiri silikonda Mulungu limakonda ba. Ndipo ngati simungagwetse chifanizo chake cha balayo you never make any progress. Mulungu akuti ndikuangokuonani sikuti kuli kumupita mpaka na mugwetse Dagon. Ndipo Gideon adachita ntchito pamene nanguti wachita zimenezi Mulungu kuchotsa temberero la kuzunzidwa kwa Heberi pakati pa Filisiti mpaka analandira ufulu wawo. Mukuchitapo chani ngati munthu? Muli kuchitapo chani? So Ambuye atichitire chifundo kuyang'ana magawo onse, ma dimensions, ma angles onse amoyo uno ndikuwayang'ana. What else can we do? Ngati mpingo, ngati dera, ngati dziko, ngati anthu, ngati ma families. Nchiyani muli kuchitapo kuti zinthu zidzasinthe? Gideon adagwetsa chifanizo cha bala. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja Ccap. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.